Hello. Vawlei khuazakip ih a ummi le Sagaing Taing Dita ci Chin Pyine hei ti bangtuk ih a ummi Laimi duhdawtmi pi le pu, u le nau, nu le pa, nan dihlak in nan dam cio hna maw tiah hika lei Maivuar Mairim lei sinin lunglawm tein ka rak don hna a si. Ih tuni cu People's Buani Party, Pyithu Sisawng Party, asiloah Pyithunglung Party hi zei bantuk party a si ih a ṭha maw, a ṭha lo maw, hei ti bantuk hi tlawmpal tein biaruahnak rak nei uhsi law tiah ruahnak ka rak ngei ih, cucaah cun mipi nan dihlak in, u le nau duhdawtmi nan dihlak in na ka rak ngai tuah uh tiah ka rak sawm hna a si. Pyithunglung Party kan timi Pyithu Sisawng Party hi ralkap lei a tel lomi civil mi bak nih a rak dinmi party zong a si. Tu zongah hin a chunglei ah hin ralkap hi tlawmpal te 1% hrawng cu an um te lai ih, culo a dihlak cu civil mi lawngte kan si. Rampum huap ah hin Pyithu Hluttaw le Amyotha Hluttaw le Taing Dita ci Pyine Hluttaw hei ti bantuk, Taing Ta Ziza hei ti bantuk a dihlak in Hluttaw amat hi 670 leng kan rak cuh vemi si. Cumi chungin 1% tluk lawngte hi ralkap pension hna an si ih, culo cu civil mi bak kan si. Civil mi lawngte kan si ih, cu lawng hmanh si loin fimca cawnnak lei ah zong zirsangmi tam ngai kan rak um. Doctor hei ti bangtuk, PhD hei ti bangtuk, sipuai tama lungngan sin, awngmin taw lungngan sin hei ti bangtuk hi Pyithunglung Party ah hin an rak tam ngai. Cu lawng hmanh si rih loin mino tete hi tam ngai an rak um ve ih, mino hi kum 30 tang mino hi an tam ngai. Cucu si ih Pyithu Hluttaw a cuhmi zongah hin kum tawm tete, mino tete hi an rak tam ngai. Cu lawng hmanh si loin sipuai tama sumdawng lei, a nupi a lei hei ti bantuk in ka kip ihsin hika hin an rak phuh ve hna ih, Pyithunglung Party ah hin mi tam tak khit lu nge kan ti lai cu maw, santhar mino tete nih hin Pyithunglung Party ah hin an rak lut ve cuahmah ih, tu ahcun party a ṭhawng ngai. Pima ahcun party a ṭhawng tak, a ṭhawng cemmi zong kan si ko. Party a cak cemmi zong kan si, a ṭhawng cemmi zong kan si ko. Ih tuzan ah tlawmpal te ka rak biaruahnak ka rak nei hawi ka timi cu a tumtahmi le a party a kalphung hi zeitin si timi te hi tlawmpal te kan zoh ta lai. Ih hika kan hmuh bangtuk hin si ko cu. A cunglei ah khin People's Peace and Prosperity ti si, People, Peace and Prosperity ti a si ih, Kawl ṭong lei cun Lutu Bawa Adika Ngingchian Lungchungsuah Cipuah Cia ti si. Lutu Bawa Adika Ngingchian Lungchungsuah Cipuah Cia ti si. Cun a tanglei ah khin hei zoh selaw, Aman Take Pyawng Le Phu Pyithunglung Ku Mepi Suh ti si. Aman Take Pyawng Le Phu Pyithunglung Ku Mepi Suh. I thleng awknak taktak kan duh ahcun Pyithunglung Party hi me rak pe uhsi law ti si. Thleng awknak hi kan duh. Pyithunglung Party ih a biapi ngaimi thu pakhat a ruahmi cu Tainta a zi le federal democracy timi hi biapi cemmi a rak rel vemi si. Cun a pakhatnak bak ih a retmi cu sipuai si. Sipuai bak hi kan tuah ṭhan te lai ih Kawlram hi sipuai a ṭha cemmi a si ṭawng a si ah hin sipuai a ṭha taktakmi kan si te lai timi hi Pyithu Lun Party ih a tumtah ngan bik cu si. Ih kan tuah kho lai maw, kan ser kho lai maw ti lawngte cu aa rel hi a har ve ko ih, amah belte mipi nih vote na kan pek hna ih Hluttaw ah khin tam ngaite kan rak ṭhut pe khawh a si ahcun kan tumtahmi sipuai a ṭha lai, kan ṭhangcho lai timi te hi le federal a zi, federal democracy a zi zong hi Pyithu Lun Party nih cu Hluttaw ah khin nasa ngaitein ka rak ceih te lai ti cu Pyithu Lun Party ih a rak tumtah ngan bik cu rak si. Si ih hika hin a man take pyawng le phuh Pyithu Lun ku me pi suh timi te hi kei cu ka rak duh ngai. A ṭha kho taktak ka ti. Ih pyawng le, pyawng le kan ti zongah hin a man take ma pyawng le taw ti zong hi rak um ve caah hika cun a man take pyawng le phuh sui hi Pyithu Lun ku me pi suh ti si. Thleng awknak taktak kan tuah ahcun Pyithu Lun Party bak hi me pek a hau bak ko timi ruahnak cu rak si ko. Ih mipi nih Pyithu Lun Party me rak ka pe uh law, keimah zong hi me rak ka pe ve uh law, cuticun Kawlrampi thleng awknak People's Peace Prosperity kan ti hna ih, Luthu Bawah Ngingchian Lungchung Sua Cipua Cia an ti hna mi hi lettuih bakin a kawng ṭhe cu kan phawk kho ko lai ti hi keimah zong cu ka rak zummi si ih, a tanglei me pek, me nan puknak kan pek tikah khika ih kan hmuh bantuk khin khi ka lei ah khin keimah min a um te lai ih, a lai ah khin Pyithu Lun a hmat sik te a um te lai ih, khi ka lei bik ah khin khalo te a um lai ih, cu khalo te cu nan hmeh lai ih, cuticun me cu pek khawh cu rak si ko. Ti hi me pek ding caan zong hi a rak nai cuahmah, a rak nai thluahmah cang tikah khan, mipi na ka rak hngilh hlah uh si law timi te kha ka rak chim ṭhan duh si cu. Cu bantuk a si hlei ah hin Sakai Dai Dita Ci lei hi kan zoh te hna lai ih, Sakai Dai Dita Ci lei ah a dihkah kan ti lai maw, a dihkah a biapi cem ah Chin Tainta Ziza a mat lawng hi ahodah hi ṭhim uh si law a ṭha te lai ti hi ruah awk ṭha zong rak si ve. A party zong in kan zoh a si ahcun Pyithu Lun Party hi a ṭha kan ti ko ih, cu bantukin Sakai Dai Dita Ci Chin Tainta Ziza a mat caah hin Pyithu Lun Party a simi keimah hi ka rak ṭhim ve mi si, ka rak cuh ve mi si tikah atu tiang bak hi ahodah hi vote kan pe lai ti biachahnak a rak nei hrih lomi, a rak tuah hrih lomi mipi kan um a si ahcun Pyithu Lun Party aiawh a simi keimah zong hi me pek khawh a si timi te kha hika hin chim ṭhan ka duh. Ih kei zong cu Pyithu Lun Party ih policy a simi ṭhanchonak, a biapi cem in ṭhanchonak hi kan kalpi te lai. Keimah hi na ka rak chim ahcun ka rak tling ih Chin Ziza vunci ka rak si ahcun Sakai Dai Dita chung ih a ummi kanmah Laimi, Laiholh a hmangmi le Chinmi dihlak caah hin phunphiuzi hei ti bangtuk hi biatak tein ṭuan ka rak timmi si. Ih khuatin ih a ummi Sakai Dai Dita Ci cu rak ngan ve tuk si maw, rak ngan ve tuk ih khua zakip ah khin Chinmi te hna hi a tam zong kan um, a tlawmpal te zong umnak zong um, khika lei khi Kachin Pyine lam lei, Khanti lam lei kan ti lai cu maw, Khanti, Lasi, Lahe hei ti bantuk, Khanti, Tamakhan hei ti bantuk ihsin hi Kalay, Sagaing khuapi Monywa hei ti bangtuk. Cun hi Kalay ah Kali, Kabaw, Tamu, Mawlai, Homalin, Phawngpin hei ti bangtuk ah khin kan si i, cuka i a rak ummi Chinmi dihlak caah hin biatak tein hna cu rian cu ṭuan khawh hi ka rak zuam te lai tiah ka thinlung ah cun ka rak ruah vemi a si i, u le nau, atu tiangin hodah hi vote ka rak pe te lai ti i sungphiatchiat na rak chiah rih lo a si ahcun keimah zong hi rak pe ko u law, nan palh lai lo timi te zong hi amah khan, amah ka khan te lai cu maw? Nan palh lai lo timi te hi keimah hi vote rak pe u law, keimah hi me rak pe ve u law, Pyidonglung Party i policy a simi mino tete caah rianṭuan ding tam ngaipi kan phawsawng lai i, cu lawng hman si loin ramleng a kal duhmi khal seh, lungngan cuancin, lungngan khun cuancin tin dan hei ti bangtuk te hna zong hi tampi takin kan phawn lai i, cu zong cu hika keimah zuikawhpuai ka dih 10 chungah khin a rak tel khawh zongmi si, a rak tel khawh cangmi si. Cumi hna cu na ka rak ṭhim u law, ka rak tling colh ahcun ka nih ka pek cang bang khin rian cu biatak tein ka rak ṭuan lai timi te hi hika hin chim ṭhan ka duh a si i, nan dihlak in ka lawm. Tuzan cu Pyidonglung Party a kalphung le keimah zeitindah rian ka ṭuan te lai timi te hi tlawmpal te ka rak chimmi si i, hmailei ah kan in ton ṭhan te lai i, thaizing zongah hin Kali peng, Kali peng kan ti lai maw, Kali myone i a ummi, Zotung lei kan u le nau, Zotung lei, Hakha, Zotung lei, Zophei lei kan u le nau hna hi hnen hin kan in ton ṭhan lai, kan in ton lai i, thaizing ah hin, sun ah hin kan in ton lai i, bia phunphun zong cu kan ruah te lai ti kha hika hin chim ṭhan zong ka duh. Cu si, ka lawm, nan dihlak in, Pu Thawng ka si, Pu Thawng hi na ka rak hngilh hlah u law, na ka rak philh hlah u law, vote nan pek tikah Pu Thawng hi na ka rak vote u timi te kha ka rak hal pah in lungawi ka lawm, Pu Thawng ka si.